Kiki lama banget lah. Kurang apa coba ini gua seduhin tuh ya, bener nggak? Ah, mau gua aja dulu yang ngopi nih mah. Ah, lama banget. Rokok tuh aroma. Aduh, ini hari sepi amat ya. Dah, baru jam berapa ya? Nah, kita tunggu-tunggu dari tadi. Betulan ini, buset. Nih, Ya, tuh. Kita seduhin. Tuh, kurang apa coba teh? Makasih Ken. Ini dari mana? Buset dah. Biasa, kita bisa rapat sampai jam 12 ini. Mana rapat apaan teh? Kan kita mau pilkada. Oh iya iya benar ya. Kita buset sama Teko ini diasipin mulu dari tadi. Nungguin ente lama banget ini. Ini terima kasih nih. Diminum ya? Diminum lah, Iya. Buset. Enggak diminum mah. Ken, udah siap belum lu buat KPPS nanti? KPPS. Iya. Oh iya kita ini ya udah anggota ya? Iyalah. Si Wakib kenapa ngomong sendirian aja? Ya. Mana ya teh? Teh. Aduh, kagak beres. Oh, iya ya. Kenapa kali gimana? Teh, teh. Nanti pindah yang bener aja teh, udah tahu di situ. Lu kenapa, Ken? Muka lu kusut begitu kayaknya. Udah lah, jangan bercanda lah. Jangan-jangan bukan ente nih. Ente sendirian aja nih. Kita mari kalau ente sendirian aja ini. Kenapa ngomong sendirian aja? Jih, kenapa lu Ken lu? Kenapa lu Ken ngeliatin gua aja? Si RT itu. Dulu. Ayo. Kopi nih. Kopi, kopi. Seduh dulu dah, seduh dulu dah, seduh dulu dah. Ini udah matang. Gua nungguin lu ini. Astagfirullah dari tadi lu. Itu masih berasap tuh. Seduh lah. Si RT bukan ini ya. Ah, ilah ya Allah. Lu ngapa sih, Ken? Makanya Ken, kalau ada masalah ngomong sama gua kan RT lu nih, temen-temen lu nih. Ente tadi kemana teh? Orang si RT dari tadi sama kita ini bertiga aja dari sono. Yang gua ngeliat tuh dari jauh lu ngomong sendirian aja. Lu jangan pada bercanda dah bertiga dah. Nih RT tadi ngobrol di sini nih. Gua ngeliatin Teko. Gua liat lagi kagak ada. Tiba-tiba di situ ngagetin gua juga. Lah, Udah Ken. Emang gua tadi nih sama temen-temen lu di pinggir kali lihat yang tawuran. Tahu orang mana kali yang tawuran itu gua nggak tahu. Tuh. Ini RT jangan jurus ngilang ini. Tadi lu, ini sama kita tadi. RT sama gua tadi di sini. Lu nggak percaya emang sama gua? Lah, kagak ada buktinya. Iya RT dari tadi sama gua beli. Lu mah ngelindur kali. Nggak beres dah. Udah, pulang dah. Malam kan? Gua aja langsung. Masih ke sore. Sini dulu Ken ngobrol. Udah tuh, tuh. Ngobrol dapat tiga dah. Ih, pan di tempat ini begitu. Mampus. Si RT kagak ada. Gua rasain dah tuh. Nyari gua nanti pulang dah. Kenapa lu? RT. RT. Lalu kenapa Ken? Ken, mana lu? Oh, Apa baik? Apa lu? Si RT. Nama si RT. Si RT. apa? Lu lihat itu. Lu lihat. Wah, lu. Wah, woi, enak tuh ngopi. Ih, lah. Si RT. Si Okem nih. Woi, udah kabur woi. Woi, pada kemana lu? Pada lari? Lah buset, gua ditinggalin sendirian. Sial tuh anak gua ditinggal pergi, gua dateng. Waduh, lumayan nih. Dia pada pergi ada kopi. Waduh, rokoknya 2 bungkus lagi. Beneran pada minuman. Ambil HP-nya aja. Duduk. Jalan dulu, jalan. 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 Ngebut. Lumayan gua dapet 2 bungkus rokok. Ada rokok. Ini kan itu dia. Oh no, rokoknya no, no.